Cette vidéo va vous montrer comment utiliser des interpolations dans une application Svelte. Commencez par dupliquer le squelette. Rendez-vous dans le dossier c2.anti/svelte. Cliquez sur le dossier 00 squelette, appuyez sur CTRL-C, puis sur CTRL-V. Modifiez le nom de ce dossier en appuyant sur F2, 02, interpolation. Ouvrez ce dossier dans VS Code. Pour cela, cliquez droit sur 02 interpolation. Sélectionnez Ouvrir dans le terminal. Une fenêtre Windows PowerShell s'affiche. Tapez la commande code point et appuyez sur Entrée. Le dossier s'ouvre dans Visual Studio Code. Vous le savez, les fichiers d'extension .svelte peuvent contenir du code HTML, CSS et JavaScript. Vous utiliserez des interpolations pour que le compilateur Svelte récupère dans le DOM, et donc dans le code HTML, les valeurs ou les fonctions définies dans la section JavaScript. Une interpolation est matérialisée par des accolades simples. Je vais vous montrer quelques exemples d'interpolation. Nous allons travailler sur le fichier app.svelte et la première chose que nous allons faire, c'est définir quelques instructions HTML. Un paragraphe. Dans ce paragraphe, un bouton qui, lorsqu'on cliquera dessus, va incrémenter un compteur. OnClick égale accolade incrémentée. C'est le nom de la fonction à exécuter. Et entre bouton et /bouton, je vais définir une autre interpolation sur la variable compteur. C'est elle qui sera incrémentée lorsque on cliquera sur le bouton. Je vais définir un lien hypertexte dans un autre paragraphe avec un a href égale une interpolation sur une variable que j'appelle URL et entre A et /A, je vais mettre une autre interpolation qui sera une simple chaîne issue d'une variable que je vais appeler lien. Et enfin, pour terminer, je vais afficher une image avec une balise IMG, src égale une interpolation sur une variable que j'appellerai src. Je vais ajouter un attribut alt qui va être initialisé avec une interpolation sur une variable que j'appelle logo. Et enfin, la taille de l'image, width, égale une interpolation sur une variable que j'appelle taille. Vous voyez qu'il y a pas mal de rouge sur ce code HTML. C'est parce que tout ce qui est souligné n'a pas encore été défini. Je vais définir la section script. Je vais commencer par l'URL de l'image que je veux afficher. Cette image sera le logo de Svelte. Let src égale. Alors, il se trouve dans un lien raccourci avec bit.ly /3GOTUBZ. Je vais définir le logo, let logo, la variable logo qui contient un texte qui sera placé ici dans l'attribut alt, logo égale par exemple logo de Svelte. Je vais définir la taille de l'image, let taille égale en pixels par exemple 300. Je vais définir l'URL, l'URL qui est ici. Remarquez au passage que plus rien n'est souligné dans la balise image. L'URL, let URL, égale, c'est une chaîne, et je vais pointer sur le site Google, https www.google.com.
Je vais définir ce qui s'affiche entre le A et le /A, c'est-à-dire le lien cliquable. C'est également une chaîne, let lien égale. Cliquez ici pour accéder au moteur de recherche Google. Vous voyez qu'il n'y a plus rien de souligné dans ce lien. Je vais terminer par le bouton. Donc, je vais définir la variable compteur que je vais initialiser à 0. Et je vais définir la fonction incrémentée. Function incrémentée, qui va se contenter d'incrémenter le compteur avec un compteur ++. Je sauvegarde, CTRL S. Je retourne dans PowerShell et je tape npm run dev pour exécuter ce code. Je vais maintenant ouvrir cette URL et voici ce que vous devez obtenir. Vérifiez que le compteur est bien incrémenté quand on clique dessus, c'est bien le cas, que le lien est bien fonctionnel, c'est bien le cas également, et que le logo est bien affiché. Je vais faire quelques remarques sur ce code. Lorsqu'une interpolation est affectée à un attribut HTML, comme c'est le cas ici, href égale URL, src égale src, etc. pour alt et pour width, il ne faut pas l'encadrer par des guillemets. Les accolades sont directement après le signe égal. Lorsque vous affectez une interpolation à un attribut HTML de même nom, comme c'est le cas ici, src égale src, il suffit d'écrire l'interpolation dans la balise HTML. Par exemple, ce code pourrait être simplifié comme ceci, image src. Une remarque pour terminer. Vous pouvez ajouter une expression JavaScript quelconque dans une interpolation. Par exemple, supposons que vous vouliez afficher le texte du lien en majuscule. Vous pouvez très bien écrire dans l'interpolation lien. La fonction toUppercase, la fonction JavaScript, pour mettre ce lien en majuscule. Je sauvegarde le code. Et voilà le résultat, vous voyez que le lien est bien affiché en majuscule. Dans la vidéo suivante, je vais vous proposer un petit exercice pour que vous vous entraîniez avec les interpolations.